Drastal os cion 300 toscra hógáil chomhlainn na Gaelscoileachta a gColáiste Foirste. Ag gcóil na Garmúlachta a ba téama na cógála. Bunú chomhlainn na Gaelscoileachta le Ranal na Gaelscoile Albert go Strateach agus tíidir dúin ghfuil níos mó I gceist ná go ddíireach líon níos air de scoil na bhogaine. sé termán na cógla mlíana na gcóil na Cearmúlachta agus sin áit bhfuil muid gé béim na cóide logad na lethe seo na go dtí bhfuil muid ar Warbert chéan mar Arnail caiimid í Albert ar gach bailach agus tíidir dúin ghfuil rólagaine in san Albert sinna éascú. Sin ceir bhíle ach céad achú sa héan dalda ógad in san London. Mlíana ag nniu tríscail, Gaelscoil Neachtarin an Gevan, Gaelscoil na Man, aitheantas na Rinne agus Gaelscoil Owen. Mlíana tá muid ag codú le pobl Caisleán na Deirige le go móstáil ar bonscoilíart acu. Ní an ábhail le rá ghfuil muid I dréibh sin na mór athraithe faoi láthair leis an bheiléidetheis atá a bhléonn san tional faoi láthair ag an coiste éidetheis. Tá rud rudaí nach bhfuil in san bhile be ceart a bheith san bhile tá barnaíán tá muid gé na barnaí sin na líú níl éon art ag an Gaelscoileart ar Ward Stúrtha úsú chum a gas rudaí céire nach méid glór na Gaelscoilearta le cléisteil ag leabhar Strateach TV úsú. Ní éithníon an túdras uair scil agus éidetheis ní éithnáid sé an luach le teangan. Is táid gé go neicnafar an luach sin nar thugtar éitheantas do luchanna eile sílan go muid dír go táteach go bhfuil éitheantas tugad don teanga. An nuas sin táid gé go mó sein féinniu agus startar se le ag Gaelscoil in san reachtaíocht dúr sin náthfuil na dúchlein róine. Tuigid tús bunú an chuid scoiltathe. An rud a bhíonlainn na go mbeadh áit na scolanna sin go mbeadh siad daing ní go mbeadh siad a láidrú. Tá céistin sin Arnal na Man scoileachta céist tá ionta deachar mar tá rialathe le go síos ag an roindideis go gaithí chuigche dalta ar léad a bhéana an Man scoil agus tá sé ionta deachar sin a bhaint má. Tá mit teáiniu ag an Gcoláiste Foirste. Choláiste atáisiú ar le Darlan bag scolarí agus inis atana scoil mhór. Craidim go I geirí an darna scoil oscailt. Is a dachar sin de féine se an láidir bhfuil a géirí go geall leis na daltaí sin. Mar jaall an seaachníon ar hosí mise scoil an bhega bhí an Lonnie san Halterland ag gopla seamra a níos tá forigh nniu bra seo atá churthar muil agus ar drachar sin éibetáginne nach bhfuil go leor caitheach agus seamraí joginne mar sin tá rinneide san níos deanú in éisteacht in san scoil de Bhillion J. Ponta le forigh nniu eile a thógaile nacha leis an origh táginne agus lei sin defar hanna bháin don Gaelscoileacht Johnny sé defar don phobal seo. Dúirt mé tháinig sibh sin glúin uair de Gael óga. Sin rud atá an rud a bhhaithín Virginia na míon na daltaí ina níalgóirí deanta agus iad a feigil na bonscoil in Shinjeg. Ghlacann sé seaachnaíonna eile ag level Ear 1 scoile le chur lena god Gaeilgear náide ach le chur lena god skillna lena god muín agus de réir. Fáin siad scoithinideis linne a chomáile sin tá siad a feigil agus iad sin 8 díis. Tagan céal le híis agus imíonn siad le dearcu an dearafach faduide Gaeilge leis an muín agus leis an skill na ceanachta le rud ag an dhéanú faduide.